Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei online ministry ta zaucna bam gaymei viewers kaguayna khou neihlamei Jisu Khrista guang puanloumei tuang suaihiam chuzaenghmei naimei sw kan diu. Kumna sei hei fourth Advent Sunday nung aniu guay khang Ravguangc tuang cham gaymei phungc guanglou nimei aniu guay tuang oja Zauzianlung Riammei, Director, Christian Education and Literature, RBCC, kazat thangc ruina The Significance of Star, gaanvsuangna tuang kabah hei tabui tuang cho, gaanvsuang ta ruina tabui tuang aniu khang dinclou cho twmei tuang lam khou kamei rui tamzatlou puni. Meic guay nang king lana sei hei suaihiam laa tuangmei tuang Advent Sunday sw khou zaucna bam gaymei khou guayna khou Christmas tuang suaihiam chuzaenghmei naimei sw kan diu. Asei, mipui tuang channel khou king bammei nzianmei nunc guay ta, lui makhwan sini, Ravguangc bangcpu, ai Zauzianlung Riammei ruina Rongmei Baptist Churches Council, biak thangc bammei nunc guayna biak thangc ruina ni twna, meic guayna ta neihla zaeng gaymei tuang khatni nzianmei tuang Christmas tuang salam tei ti e. Kumna sei aniu rui nzianmei oja ruina Significance of the Star of Bethlehem hamei twbei thei, sei aniu gaanchuang Christmas ma guang e twbei thei danc thayna bammei tuang lam khou ta khatna sini kathay chamlu puni cho twna kadaw chamei tiiloumei khang ta za ti thuanc ku e. Kumna king bam gaymei guayna tini Ravguangc zanc khou thuanc kumei salam ti e. Kumna, samei ta kaipumei ganv khou, asei aniu Christmas ma guang e twbei thei, gaanchuang hei danc thayna zayna bam e. Mi tuang gaanchuang tei hei Star of Bethlehem twna sana bam e. Kumna mi hei Pu Ravguangc ruina Nampou Jisu Khrista ta tei aniu khang ndauhloumei tei, meic kathuic khang tiningtow khwan e twna lwm e. Kumna mi hei Pu Ravguangc ruina aniu ta tei mpeyna khou nzianna nriatloumei tuang latryan tei tining hana khwan e twna ning e. Kumna asei hei ni aniu rui zapui tu e thei, aniu Christmas ma guangmei ganv khou gaanchuangc hei za tham mak ge tu e thei nthuihmei hei how mak nga bam e. Kummei tiki Bible khou zauc tu e thei gaanchuangc hei tabui lam khou hylou, azuh rak hylou cho tu e thei gayna hylou mak ge. Kummei tiki kathaek ruhna kanei dawna kha mi khou tei kumna hylouna bam e. Kumna aniu asei gaanchuangc lam tei zauc han kaipui tu e thei tabui tuang lam khou sana bam tuang cho twmei duina kathay kai zauc khou mi hei Matthew 2 tuang 2 khou hei rui hylou e. Kumna mi hei neih pat thaeng ningtingmei nunc, hamei tu e thei Magau, Magai, mei thei Magoi twna sa bammei nunc hei kaniw hei Jihudimei guangc kiu tabui thaeng puatlana cho twna guangc Herod kai khou kathay guangmei tei aniu how e. Kumna kaniw rui sa e, katuang gaanchuangc aniu howna guang tuang e twna sapui ganv khou guangc Herod ruina mpeyna khou kalung katuak the. Kumlapui zaeng khou rui kamei ruina katuang ningtingmei nunc hamei tu e thei, khou tei pukit nunc pang ta tei kaw lana, kaw lang pat lana kathay the mi lam khou hei kabummei ganv khou ningtingmei nunc ta ruina kumna guangc khou sa the. Guangc le, mi hei muhzwng Mika khou hyloumei nai e. Hei nthiamliumei Bethlehem Ephrathah, nang khou rui akhang guloumeipu guang puni e twna lungloumei, hyloumei lam tei nai e twna guangc Herod khou katuang ningtingmei nunc ta rui sa pumei ganv khou guangc ta rui mpeyna khou kalung katuak the. Kummei tiki kamei ruina kaniw ta guatpui lat swna sa e, gay the, mi khou hei ramh the, nangniw phu ta tho, kumna kata saw riu e tu e thei kabam deilou da pu o. Ai ni kata ta guang kalum ni e twna guangc Herod ruina ningtingmei nunc, Magoi nunc khou tei salou khwan e. Kumna ningtingmei nunc tei rui guangc kai khou ta tapat tu pumei ganv khou kaniw ruina gaanchuangc ta how ta the. Kumlana kaniw rui gaanchuangc ta tei lay zuan lana guangc ngasana pualoumei Bethlehem guay kai ruc khou tei dingmei ganv khou kaniw guang tang the. Kumna kaniw mi gaanchuangc ta howmei ganv khou neihlana suitat lana guangc ngasana pualoumei ta howmei ganv khou kaniw neihlamei padik kan the. Kummei tu e thei, sei, aniu nunc pang khang thu mei tuang mei tei zauc han ta khang nai bo. Matthew ni, Mark ni, Luke ni, John ni, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam khou hy e. Kummei tiki Matthew na kha mi ningtingmei nunc khatni gaanchuangc lam khou kamei rui kamei hy e. Kumna mi hei Magi hamei tu e thei ningtingmei nunc twna sa bammei nunc pang hei, mi kumhmei nunc pang cho tu e thei kaniw hei Persiamei nunc tuang ningtingmei nunc hamei tu e thei amu lu lan cho twna ni kumna sa ge. Kumna kaniw nunc hei gaanchuangc kumhmei hamei tu e thei kauh khou naimei bunei gaanchuangc ta zauc bammei nunc pang e. Kumna kaniw nunc hei mi kumhmei Persiamei nunc pang tuang ningtingmei lang khwan e twna ning e. Kumlaki kaniw nunc pang hei tabui sw twna Jihudimei lam khou thay tuang cho tu e thei, Jihudimei nunc ta tei nimzay tatmei ganv khou kaniw guang lungcloumei ganv saekc ni kalou du e. Kumna guang lungcloumei ganv khou twna Jihudimei tuang lam kaniw thaylou lapui zaeng khou ruina mei hei kaniw ruina guangc akhat puan punimei lam khou tei kaniw kathaylouna khwan e. Kumna katuang gaanchuangc ta howmei ganv khou kaniw guay kathay guang e twmei hei aniu how tuang e. Kummei tiki thu mei lam khou hei guangc Herod ruina thu thay bam khwan e twna thu ning ning mak ge. Kalam thu kaniw rui ningmei hei, ningtingmei nunc rui ningmei hei guangc kai khou puan puni cho twna guangc kai khou guangmei kamv the le. Matthew 2 tuang 35 khatni 13 khou 18 ganv zauc tu e thei, guangc rui thu mpeyna kalung katuak ge twmei tei chu aniu how e. Kumlapui zaeng khou ruina kaniw ruina sa bammei lat bam tei guangc ruina karau sina sa kanmei tei, o, kamei khwan tei thu, nangniw phumei guangc kiu phu tow e tu e thei, akhou deilou o, ai kata kalum de twna sa kanmei lat bam tei aniu ning han kei tow da re. Ning han tow da re. Kumna ningtingmei nunc tei ta pakan pumei ganv khou Joseph ta nina Ravguangc tuang baanchara tei ruina guang a ziang thaulouna, Joseph, nang hei Egypt kandih thangc kai da tho twna mang thangc Joseph ta kachulou khwan e. Mi hei muhzwng rui salou khwanmei, ana ta tei Egypt thangc ai ruina zay kai e tw lana hylou khwanmei tei tinthuih di khang rui e. Kumna guangc Herod ta tei ningtingmei nunc pang ruina guatlou the twmei thay pumei ganv khou, kamei mpeyna khou kalung pum the. Kumna kalatdanv swna tingkum kanei bangc lang tei swluai tho twna latdanv patmei ganv khou, alau nsutmei tingkum kanei bangc lang ta thu, guangc ta latdanv theilayna rihmei nunc rui swluai the. Mi khou tei muhzwng rui samei khwanmei kumna Rama khou kapmei khwan chu the. Kalam thu Rachel nac nunc guay tei swluai kan the, kumna kata swmlou ngam mak khe twna muhzwng Zakaria sa kanmei tei ningtinthuihlou kan the. Kumna asei hei ningtingmei nunc pang ta Jisu Khrista pam zauc guangmei na hamh mak nga, kummei tiki guangc Herod khang suang nriakloumei guangc daihmei guang the twmei mi khou tei aniu how e. Kumna asei hei zauc e tu e thei Bethlehem tuang gaanvchuangc sa bammei hei, mi tuang lam khou aniu zauc han ta khang nai cho tu e thei, mei kummei ni how e. Twmei thu, mi ningtingmei nunc hei guangc akhat mei tu e thei, meic daihmei, meic chui meic chamei, cha pat nimei akhat puan ni tu e thei, kaniw gaanvchuangc khou rui how e twmei hei kaniw ning bamna khwang e. Kumlapui zaeng khou asei kaniw gaanvchuangc ta zauc bammei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista na mpouh sw lungc guang nimei tini kaniw howna khwang e. Kumna mi hei Jihudimei nriakloumei guangc kiu pulana khwang the twmei kaniw lwm gaypui zaeng khou rui guang tuang e. Kalam thu Singchak 24 tuang 17 khou ta zauc han kei thu ni, Balaam ruina prophecy sw kanmei tini kumna hy e. Ai kata how puni tiki ntaw thu hamh mak ge. Ai kata zauc bammei kummei ki kamei ntaw thu du ra mak ge, kamei ntaw thu duna bam di hei. Kumna Jakob kaikhunmei khou ruina gaanvchuangc akhat pat puni, kumna kakhou rui ngamv simei, dih simei akhat guang puni e twna muhzwng Balaam rui prophesy sw kanmei tei tei kaniw thayna khwang e. Kumna asei hei gaanvchuangc hamhmei tu e thei, guangc biluang twna samei hei, meic chui meic chamei mei tu e thei dih simei akhat lungc guang nimei ta khwang e tw tuang e. Kumna asei hei Daniel khou ni mi lam Daniel chakiu ta ni guang punimei tuang lam khou Daniel rui dinc kasuaklou kan the. Kummei tu e thei asei hei hylouna bammei gaanvchuangc hei Jihudimei khang nriakloumei tuang Messiah kiu guangna khwang the tw tuang the. Kumlana mi tuang lat bam hei kaniw thay latpui zaeng khou rui, hei chu latpui zaeng khou ruina Jerusalem khou rui kaniw, Jerusalem kaidai, Judia kaidai tuang Jerusalem thangc kaniw guangc ta tei phu ta tuang the. Mei tu e thei mi kiu gaanvchuangc hei chaeng zayna kalung bammei kiu gaanvchuangc ling danow cho twna aniu than khou ni nai e. Mei tu e thei ndauhloumei 12 tuang 4 khou tei hyloumei kumna gaanvchuangc lam khou hei kum mi hei kaniw ta zayna bammei tuang gaanvchuangc hei gaanvchuangc ling ni hamhmei tu e thei Ravguangc tuang baanchara cho twmei hei ni kumna lat than hei nai e. Kalam thu mpeyna khat nai bam nuh e kummei tiki sei aniu ruina laalou nuhmei, makumh nuhmei hei mi hei science ruina proof tuang hamh mak ge. Science ruina thu kum khwang e twna 5 BC kum hei gaanvchuangc akhat pakan e twmei thu hylouna bammei tiki, mei tei thu science, scientific history makmei ganv dau tuang de. Kumna asei kathay bammei hei thu, lau ningtingmei nunc pang ta tei zayna bammei tuang gaanvchuangc hei thu baihmei khwang de e. Kalam thu mi hei gaanvchuangc tuang sam khwan sinina Ravguangc tuang nganv makmei, kamei nunc ta lamlui duhmei punimei tuang hymdaihmei Ravguangc Israelmei nunc guay ta tei tat patmei ganv khou mai tiang muang tiang swna zaylou kanmei tei kumna Ravguangc ruina kamei nunc guay twna bam cham punimei tuang lam khou ta dinc datmei lan cho tw tuang e. Kum twna Matthew 2 tuang 19 khou ta zauc tu e thei, kaniw ruc khou gaanvchuangc ta rui chaeng zayna tu kalung a ta re tw tuang e. Kumna guangc ngasanna tei pualoumei bam ta mpui san khou gaanvchuangc ta ruina kaniw ta chaeng zaylou e. Guangc ngasanna ta kaniw sauriu kan e. Asei kummei tu e thei asei aniu khang thu mi gaanvchuangc hei kaibah nai bam di hei, hamhmei tu e thei mi hei rui aniu ta tabui tuang tiningtowlou dat bo twna makumhmei tu e thei, Poubauhmei Jisu Khrista hei katuang hymdaihmei kapwm ta galouna Kummei tiki thu, guangc guay guangc, kaipouc guayna kaipouc swmei Ravguangc rui aniu khang guloumei neih riu khatni zayloumei mei bungc swna aniu khang guang the twmei hei nzianlan cho. Kumna mi Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangmei tuang lam hei aniu zauc kei tabui thei Luk 2 tuang 8 khou rui 20 khou tini how puni. Mi khou hei lauziu gaekmei nunc, rampuk khou lauziu gaek nga ta bammei nunc pang khou guang dilou kanmei tuang pary ta aniu how e. Mi swna baanchara tw ruina muhzwng nunc, hamei tabui thei dih khou ngam naimei nunc, lungc gay chingkhiammei nunc daeng thang tat mak nga, tabui swna lauziu gaekmei nunc daeng thang tarey bam tuang cho. Aniu zauc hei tabui thei guangc David hei ni lauziu gaekmei pu swna guangc bam paeng khou dungc tang kamei pu e. Kumna David tuang kikei khou ruina Israelmei khang guangc daihmei cha puni twna muhzwng rui sa kanmei tei, mei tei asei lauziu gaekmei nunc pang ta tei ningtow ta rey e. Kumlana mi hei Jerusalemmei nunc pang khang, Jihudimei nunc pang, Jerusalem khou bammei nunc pang khang lian mak nga, tabui swna Gentilemei nunc pang, Persiamei hamei tabui thei Magi paeng thei bammei nunc pang khang lian rey bam tuang. Tabui na aniu zauc kaipui tabui thei Poubauhmei Ravguangc tuang gaychamv hei zauclou. Thaymei, ningtingmei, ravchaptatmei, ngam naimei nunc khang ramh mak ge. Hamei tabui thei lwncha gayna, pumc rarih gayna bammei nunc khang ramh mak ge. Kummei tiki thu asei kandih khou lungc ryanrana, lungning kabiuna bak nga, machutmei mei nga bammei nunc guayna khang ni Poubauhmei Ravguangc hei lungc guanglou e twmei hei asei aniu lungning daihna laalou khang nai e. Pu Ravguangc ruina Kanac Mpouh Jisu Khrista puatmei hei aniu ruina maansei pang khou ling ning liumei, hamei tabui thei kailiammei nunc pang khang dinclou rey e twna bam nuh e. Kummei tiki guay nang anei khang e. Nang anei kummei ramh maansei mik zuat khou, Ravguangc mik zuat khou ramh khat si ramhmei mei khang Ravguangc Kanac Mpouh tiilou tuang e. Kumna asei hei gaymei tuang gaychamv Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc Nac Mpouh puanclou the twmei hei Jihudimei khang ramh mak ge. Kummei tiki kata lwmpui mik ruina zauc lana, khatnina tarina phuna bammei nunc guayna khang e tw tuang e. Matthew 6 tuang 33. Phu o, nang khang phu tow puni e. Nchau o, nang khang laalou puni e. Ask, nai o, nang khang tiilou puni e twna sa bammei kumna, asei thow puni, kalungning rui tarina, khatnina kapanty khou kahawmei naipui zaeng khou rui phuna ta bammei nunc guay, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta sawriau puni e. Kalam thu nang khang kamei maansei na swna liumei lulung khou anei tuang level khou kaina lang lungclou e, lungc guanglou e. Mei tei anei laalouna kata sawriumei tuang ram neihla khou ningtingmei nunc guay ruina kata ta sawriuna neihlana kata ta kanmei tei kum asei Poubauhmei Ravguangc ta aniu laaloumei nunc, sawriumei nunc, meic kathuic khang Poubauhmei Jisu Khrista lungc guanglou bam the twmei tuang neihla tei aniu dinc dat nuh cho twmei tuang gaychamvna hei, chiamna hei salouna, tuilou kan the meic kathuic khou Christmas tuang neihla chuzaenghmei thuina naimei sw diu tho. Amen.